Хьайн доьзал кхаба хьо стаг ца хилча, зудчух кхоьру хьо. Дестечух кхоьру хьо цуьнан. И десте, и нагахь санна и хьайн доьзалхочун ахь тӀеялийна йиш йолу зуда, цо эшам бен мийра тухий кех яккха и. Стаг хила. ДӀагӀури и зуда бен яц иза, дӀаяхийтахь, ваша а яхана, кхиниг хьаялор ю. ХӀунда и бахьана долуш, оцу тӀеялийна йолчу оцу зудчух кхоьруш, оцу бухарчу беле дола дан хӀунда ца ваьхьа стаг волуш волу стаг, мекх долуш, маж йолуш волу стаг? ХӀунда кхоьруш ву зуда, зуда бен ю иза, дӀаяхча хӀун дийр ду со, лийр ву. Цхьаверг зуда дӀаяхча, вала гӀерташ воьлхуш лелаш ву, важа цхьа эккха а шолгӀаниг хьаелла, цунах кхоьруш вала воллуш ву. Доьзална дала дезаш долу нафкъат, ден-ненан дала дезаш долу нафкъат, ламаз, мархица уьш кхиор, кхабар, иза важный дац. Царна дин Ӏамадар, хӀан-хӀа, хӀуьттаренна и доьзалш къуьйсуш Ӏаш бу-кх, гойтур вац, гойтур вац бохуш дуьхьал бевлла цхьаберш бу. Ненан агӀор хьадогӀу, ненахоша ца гойтуш, дехоша ца гойтуш, и бераш къуьйсуш Ӏаш, эхь дац иза. Валлахь, ас ма-аллара ца къуьйсу сакхт бераш-м. Къа ду шуна церан. Шайна Дала цхьа сакхт бер лахь хӀун дийр ду, тӀаккха-м къуьйсур ма дац уьш. Зудчо шена маре яха лиъча хьуна Ӏаддуьту.